ndo watowe dua. Kwa dua nazo sijui. Naam. Abo, sabla makasi manga muhanga. Ezi dua zikubaliwa. Mana tsi ilo manfa bantu wa dua tayari, lazima mama watowa. Obo kasoma manga mbudu, zikuri hatu. Sijali mdunge. Bwana Mheshimiwa Président de l'Assemblée watru, aje mpambi, aje arimakinishe zinafsi zatru na utsahiso mazahe mana, tsisuka suruali tsamlamba, tsilagua ta tsilagua nuka lazima na ilagua. Ehe. Mana, tsielewa pvale na ilagua ta tsalagua, de wela batsika bibi, haulagua shuna tsaende. Lelo kwa barkulagua shuna tsa. Rafika na hadu. Babo, toujours zidua na zitrongo na umakinifu haswa. Sivira wala bandroko mwana foko mtiti ba. Mwa mtiti oleo. Aribishi. Babo, sisi wangu wa manga, président tafoko ni. Nasi asira kwa téléphone, mana kuprofite ba. Naam. Muhammad, Nabi Ali Nusura. Umeta Mtume. Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi watukufu mahudhuria harumwa litengwe lini, mwatsaha amba nije hunu, na nguwa katika wambane, derandisa zindrongo za zi politiki zini, za siasa, sumbo shani marahaba kaina andadi. Nimwambieni huka, ambane, kamwalatsa, mana mdjuwa amba sera zandisa. Na ngwe zandisa, uzisa. Wandru zandisa, uzisa. Babo, wamana djabani, bo mwantsaha amba nije. De hukamba, ridja rafikiana, amba risidja, ritsahuwe, harumwa wandru wono maslaha, wo wakandra, harumwa eze élections, worumona amba na akili, au wana imani, au wana mahaba, na wasi, ma Comoriens, rumdunge, rishinde rende mbeli. Ndrongo iyo, rafikiana rontsi. Rielewana, ripara ndrongo iyo. Mwezi Mungu ashadjaanlia, amba mtru akomtsaha, na mtru Mwezi Mungu akomtsaha, are apara izivoti. Be, hazi izo je para amba ne intsi ikanzuwade. Maule wade wangia, harumwa ini raka wangia wani covid ne. Wakatuma médecins wontsi pia wahima, wadjuwe watsahe, ta wadjuwe wazire wade ule, ivo wandru wadjuwe wende mbeli. Mana neka wade wa vavo, mwanadamu asikodza, bo mtru kangalia ndrongo yangina ya kufanya, bati neka leli do unono rabusi. Owo Alimamu Azali aona amba intsi yanzuwade na wandru waka vavo ndo wamwambia amba intsi yo udjo irengao, sakuna yanzuwade djuwa ndrongo tsu ifanya. Wakati wadja mbara, amba lazima nangia mwezi laboratoire, tadjuwe appareil, i vaccin, ya lazima ni idje izihire i Komori. Dede mwaona amba djarifanya, wakati radja ngia, wandru wadja imila mbuzo wafanya izi référendum, wafanya ya assises, wafanya référendum, wadja fanya izi vote, wandru pia wangia, rifanya sharia shika wamba ne, meso na baada meso, zitsozihira i Komori. Zindrongo za taabu zile na zile zilawe. Mana waye de adja pvani, wakati radja wasi Wandzuwani, ralo amba sidukuwa, adja rambia mana mlishe udukuwa iyo, be wanadamu kadu adukuwa wakati waye, ana done kampa adukuwa mhono, adukuwa mundru, wakati wa mwanadamu, mwanadamu kamdzima. Dja lelo wanu ngwe rumdungu. Bo pvaregea, dadja ona amba lazima ni, adja rengeledze tsena zaidi, ya zindrongo zile ya kwamba dja kozifanya, udjo rende mbeli. Be harumwa zizo, ramwangalia, usipara wandru amba wale Makomoriens, au wananyatru Makomoriens, kawatsaha ndrongo zini za ukamba wandru warengeledze mana, nyumba kushindi unda siku moja. Be leo tso unda, utie zikaro, meso utie, urengeledze utie i plafond, baada meso utie iziri, ubudze zile zangina, wangalie, izi climatiseur tso tia, wangalie, urengeledza na urengeledza. Pvani kansi de hali. Yoke, mndru ke undru siku moja. Pvani ni hurengeledza, kula siku ndo hurengeledza. Apvo yeye katadja para ndrongo zini, aona amba lazima narengeledze. Be wananyatru, wakubali amba intsi ni yawo, au wo Makomoriens. Kawatsa wadjuwa amba lazima wandru watsanganyie, wake pvamoja, wadjuwe waunde intsi irende mbeli. Be wahimi na unafiki, harumwa izi réseaux, wahimi na taabu, amba lazima wanu wauwe, au watie husuda, au watambishe wandru, wabaye mavare, watie taharaki harumwa intsi. Na pvanu wasi pia pvanu wasi walimadji. Wasi pia pvanu walimadji. Mana ka wasi mlimadji na wami. Nisimwambia ndrongo moja. Mbayi tabu mwiri. Be kuna siku sina we huidisa. Mwiri ulo pva. Ule konde bahani. Au kaudzaya. Kwa maana mwambie, wananyatru wale umwenza mana kawo pvendze Komorini, wasiitia harumwa taharaki, mana ritsaha usalama pvani, wantru ikao mana nde watsu hana président Azali, wadje pvani, wadje wafanye hazi pvani, wantru watru wapare hazi, zini muzisahao, kazitso kinze kamba wasitia balabala, na hurongoli ya ntambo intsi, pvapvo intsi neka itsa yende, lazima pvwake usalama. Pvwake tranquillité pvani, morde ntsi za nyawe. Lele ndrongo itsahao, na kula siku le ndrongo ishemeledzao. Pvanu mna kozo mwambiani, amba, indrongo yahe aini ya ombe zanyu, kaika mandrongo zanyu muzisahao. Wana wanyu wale wamba rina twamana wao, meso wa jamleni, na wantru washe wanyu ikao amba ne, nde wangilio malagoni, wanda wande malavuni, wala malavuni wangie baharini, wala baharini wangia harumwa zindrini, harumwa lipa wapihi, warengeledza. Na wasi wantru baba wakati ukamba renge wakati rindza tulote za mraha watu, na ndrongo zatru bera ika tsaza ndrongo zatru zengele. Asaha na mandrongo zizo, wantru wanu wastahiwa. Yo nde mana amba waye arive sharia, amba rangalie wantru wanu wapare mastaha, nyangu wantru mama wani, tauwane ikamba no sidhulumula, tauwane ikamba no sifanye maufudhuli na tabu na mashaka, wasike ufudhuli harumwa ndrongo zimbani. Pvapvo neka ndrongo zo kweli rihimi hasosi, wasi. Ritsanganyiha pvwamoja, mana ndrongo izo aizo ngwa pvanu, atsa ritsanganyiha pvwamoja, rudjo amba sizungu wantru ngo kadha inu. Ndele mwerongoa pvani, wanyu mwirongoa fete pvani, amba madudja de yadja. Ni madudja ni yahidja, wandzo na ngwa pvendza dudja de pvendza mlongo. Irongolwa tsena pvani, amba nkuhu ipapiyao, yo kele. Karongoa nkuhu, karongoa tu amba, yo ipapiyao kele. Be tselewa. Amba nkuhu kesi ipapiya, keshindi lewa wana mana wana ula wata wakoma. Mana katso baliya. Amba ngwana tsena amba ne, nilishe na hirongoa kila moja, nilishe na katsi rongoa kila moja. Niruwezi amba tsirongoa tsena. Be tsa mwambia amba ne, tahurua zine le jawabu. Hurua zi, le jawabu na jawabu. Sharti kama pvale, muhimu amba ne msimahana na ushindana. Pvanu heka kweli, usambia na kweli. Ntsi yo kayende bati neka sharia. Na wami navolwa idhwamana ye sharia, marshi vote, na madéputé wanyu wani. Rilawe risike uri de zinyama zile zilo mbaharoni hula amba zisuwana zetsengana na ulidzana, mpaka mdji mmahe, mpaka mdji bahe, mpaka mdji toko tsotso kwa. Yo nde mana ravole sharia shile rishifanye. Pvapvo pvo ravote sharia, na tafadhwali, rishistahi. Wami ndo ngamwonitsao. Rishistahi jeje, rishistahi, mana tournante kaya ulawa. Rilishe wangazidja wafanye tournante zao hado rangi harumwa sharia. Wana manda handa, deni ya zada ifanya uvani ya hukuma 2024, ajangedze na 2024 henda ho, imanda mbili yahe, wakati uwo Ndzuwani waje wajarenge manda mbili zao, wakati uwo wanga wa Mwali wandofanya manda mbili zao. Pvapvo lazima ni wasi djambe ndrongo moja. Lazima urumtsangie, meso atsangie, mana tsanga, utsangiwa. Na ikade wo, rukubali amba waye amfalume, ritsaru manyesa amba meso atsangie na jau. Lazima wanu wasi ritsanganye, hunu mana si leo, wasi kasina vote. Musipari ho madani. Muna bata waka mwenze hoho, waka mwenze Farantsa hoho, wakatorwa wasi dedi ya Wandzuwani, watsa ma président, kawanda ta président mdzima, Mndzuwani ngapvo. Leo wandjina, leo wandjo mwenye ngapvo. Pvapvo leo wa hadazi, leo zinga matsa sharimanise hunu Ndzuwani. Pvapvo wami tsidjana kuzo mwambiani, amba neka kuli mtsano ngozini zende mbeli. Usidungushiye wantru wanafiki wale wale harumwa ezi réseaux. Na rangalie de zinga zifanya ki, pvanu tsarende, rangalie wanatru wasomao. Amba ne watsaha hazi. Na izo kazitsodja bati neka pvake usalama. Na usalama ukotsodja bati neka wasiri kubeliana amba ne lazima rufanye. Pvapvo natso mnyani, Ndzuwani pvani, randrise. Kadi murwanye zamba hunu kawasidi ha mnyongo. Kawasidi ha mnyongo be président ya hunu rusumbusu, mana neka irongola fete. Wandzuwani werongoa. Amba mhono kushindu uvundza, mdru ubusu. Pvapvo wasidwa hada ubusuo, mana kashindu uvundza. Kashindu uvundza. Pvapvo wala tulifanya ndini, urisi ubusu. Urisi ubusu, ruwanyese mahaba, urikubali, urive, sho, urika manene, ulo na sho, ulo naye. Mana re ubusu pvale, asibu alikwendre, arive. Wele mana pvale, amba ubusu ile, tsi ubusu matuli amba ya bizu. Ubusi obi, ile usubusi umanyese mahaba, amba wawe, kusina nkondo na waye, pvapvo katwa subuwa mhono, ahumbe shwa lunasho, ha usalama salimini. Pvapvo wananyangu, nsimwambie namba, msitiye luma, amba pvale nde wami. Bila msitiye luma amba nde waye Azali. Na zambi zera buzi hanyu. Mana zitangu zini, nde wasi wasi nde rizifanyao, halafu leo mwamba mnyao nde amenyao. Na pvale wasikira harumwa usalama rabuzi. Ndrongoo zini zendeleya, kana sikia taharaki. Pvapvo tujua amba bo lazima ni ndrongoo ya pengine, lazima ni wa atulie pvo na wanyu, mana lazima namba ne, mkesi pvale msidundilia kango ne kesi. Be wakati kamba pvale, mdja pvale, na kula suku, taabu na mashaka. Non, yo nde ile rongola amba ne, bo kantsu kindrongo. Mana tanyo shilo pvanu amba utsayi kena ngizi wale beko sikola ne tuzo nya sula ni tsayi. Ketsu ziya, pvale tsonga pvanu ni pvantsi lo pvanu lazima niki. No, kutsayi ngizi nyo shilo, ba kutsayi para. Pvapvo ndo kumwambia nyo, wananyangu, kula mndru, nangalie, ridjangalie, ridjambia amba, pvanu. Pvwa manda ya handa ya Azali na manda ya pvili ya Azali. Na rimwanyese mahaba, wame ndo kuna, rike shintru shimoja, mwona amba, mwona amba mlala mtindi fete. Na ndo kustokiri. Wanzo mero kwamba je? Mtsaha sha vuvuni, unyama. Tsi ndalo? Yo tsi mtsi nerongowa. Basi nyi mtsaha mnyongo ya hadina mpara mshindo vuvuni. Sikira nyongo yo. Bawe itambu zilo pvanu, tsi zangu weke, bila tsi za waye Azali. Alo mana bine dhwamana. Dhwamana ya turo tsi pia. Bona ika kweno wenyi lista ho pvanu, tsa ripare, ripare nema, bo lazima ni wasi rikirongoze, rihime rangale wale wale wamane, watsa menye, ruwambe amba si karakubali, umenye fwanyu, mana ika mtsamle ensi, lazima mtwe mafikira mema, be ka lazima wanywe mafikira pewu. Ka lazima wanywe na uhadasi, ka lazima wanywe tia ndrongoo za unafiki harumwa Facebook, be Facebook nutso mvereha. Mana we tambe na ndrongoo piyo, nyangu zinge mata zumbufu. Kula kujorongo ndrongoo eba. Wale, eba ne problème iliyo. Kula mndru ngea pvalo ngo, ama pvapvo basi, asitambia kabisa. Ndaka sijua ajidaidia. Pvapvo mna komnyani. Mabeni matukufu na mamanyi matukufu. Pvapvo harumwa lijera la pvambo la Mtsanga. Kuja yangu pvanu, rambiana. Mndru itsoka amba mwana wahe, au mdje mazahe, au sijua. Umwona amba asuhambia ndrongoo za shina mwambia amba wami tsitsuyo na hudunga mana pvanu, intsi ini ketso undro na mndru moja. Na mndru moja tsikatsa hao. Pvanu unu pvaliyo na rumsike mheno mili, marudo wanyawe mwenze. Ho kadinze ma président. Mndru twa fikira yahe, anyesa mafikira yangu ni ntsahao. Intsi nyende mbeli, ndeini. Be mndru kana kisa mbo silidza wandru. Au silidza wandru wapvinga, au silidza bunduki wamba tso uwe. Be ni mwaledzeni, amba kapvasi mndru. Kapvasi mndru. Ina msimwambia, wami, kapvasi, nanyi nsoko muzijua. Kapvasi mbalo na hairi na intsi na rana waye Azali. Mana tini. Msimwambia ni ndrongoo za para ntraru au nne. Mwone fete mana tsimwambia ndrongoo za ntramba, mabale nsumsifu mana nde président wangu. Nisimsifu mana waye ana sifa. Nde za lazima zirongolwa. Nde mana nimsifu. Ya handra, nsumanyisa. Wanu wa mlima, bana kusanulawa. Na kwa kusanula na waswami pale mtuni wadishe, wandedza. Neka, kawaelewa amba zile mbovu wazifanya, wasaribu na wandru wapeu, na wandru wapeu wale wasaribia. Tsale kakondo wangamidziwa, balao. No wale udzama. Anambia waswami. Mama, Monsieur le Président, ule mndru aja koruwa, ule tsi mndru angia papier, aida za mwenze, ule tsi mndru angia hauhura, amba mswamihi wambela hambia. Wambo ni mtru yo, tso wamba, nsiwaswamihi wandru wale, ne ajuwe, awatuwe shivani. Na uwo wandru wahima amba ne wakutsate damu. Na mwangalie, mndru nde uwo, imani unde iyo. Bila tsi nde iyo tu, simwanyesani. Wanu wampa kusanyu, simwa swali, na tsu, kwa madamu, msomi. Zumsomi na kusonte ro kwa shina. Wao, wanyi harumwa nyumba mwa mbatso kubali. Au Faransa, au Amerika, au harumwa ntsi harabu. Watu na mtu mala tsa uwe mndru wa sirikali, au tsa uwe président, mndru mwone sina harumwa dunia ni. Mwata matso mwone harumwa dunia. Na waya walisha. Na hala walisha, na mndru asoma mbali bale, waitsi waye. Besi mwaitsa bana mwangalie, wanyu wenyewe, mhukumu. Donc, mparongoa uzi mbovu, mbovu zoso mredja waye. Mana mndru kashindi vugura ndjini, bwe. Kushindi vugura mtsanga, jamais, mtsota, la kushindi ula. Na waye ule sasa uri mtsanga, utso mvugura, utso mlagu haunayi. Osikita mshele wawe, mana waye kasina rombo ya peu yo. Aja pvani, wakati aja pvani ndrongoo zini, aja tsahamba ndrongoo zende mbeli. Deni wana mbali courant, atsafanye courant kwa kena courant. Ami wezi groupe, ami wantru kadha na kadha. Asifanya mabare, na ntrongo zo kashini zipangila moja. Mana Mwezi Mungu afanya kumfa kunu. Na kata ja fanya ntrongo zizo mabare yayo, ne zi communication zini, c'est-à-dire kula mhalo na shindru shahe. Neka nkarapu, neka lavani, neka muhogo, neka apare, pare la hwenda na lutse apare manufa. Aenshi. Yo hali unao. Afanye namna ukamba neye mabidha yani Mwezi Mungu ajaliye, wasiringe wela walio malavuni, ya he thamani. Be wantru walio mwendze hoho, wati harumwa zi problème zini, wodo wafatsongeza amba hunu pvwake problème, te zindru zeshuka thamani. Pvontsi mwame mbalo walimwona, mbale wa mpvenzani, wale kasu mpvenzani. Kasu mpvenzani, mana ne kasu kupvendza. Wa uzi nani? Wo uja waja fanya ntrongo ndjema. Leo tsamwana antru dago nhahe hao. Usende ya wana hima mwenza mwa mama ntso hundria, ntso hundria gari, ntso panja. Enda hama hina ba hina ka kwelu. Uke dhwahiri, wandru wa mdjidju, na wandru wa dunia wajua amba kwelu ntso mfanye mkuna ndogo, wanyese na baba. Bosi leke ntso ya rungwa ntrongo za kambo. We hadangu ya Mungu ya udze fikira, halafu weze mama bado uswamveza. Upvendza ke kahali. Upvendza ya madzamiana, yo tsuyo. Upvendza yo ka dhwahiri, ka rimba mo pvendza. Pvapvo simama neka pvampa mpvenzani wo, ndo na lio dhwahiri. Be mndru dadza maulula mwana ma wasu mpvenzani, mndru kadja pvani, adja fanye zivote, wa mvote, pvapvo kasu mpvenzani. Lazima natsangise mafikira yahe, mkubali amali wawe, pvapvo wakati wo mfanya mafungizo, mfanya ndrolo, pvapvo lazima mweshi na waye. Bila ndrongo zikao. Pvapvo dunia ini, yoyo pvale watsampushiana, yo tsi ndrongo. Mbona rambia wantru walo mwendze. Amba namlishe, namlishe tabia za pewu. Namlishe zindrongo za shinamna. Rwanyese wasi Ndzuwani hunu. Amba wasi ndo pvandra para pvani, mana ndo pio pvani ndo pvande ho, wasi mna akili zatru. Wamtsiyana kula mana kula mhadani, besi mwamba ndrongo za kusudi na sahe. Amba lishe, wao, Ngazidja wapvitse. Zimanda mbili zao halirangia harumwa i constitution, mana wami pvona vole sharia, nsho lazimu nishtahi. Na pvola shivote, lazimu rishtahi. Yo kashoka shala hawa nja shuka. Be wasi la shivote, harumwa i Komori. Na Wandzuwani ndo shivote, manga wari maswa yosi, harumwa maswa nyi. Donc, wasi de la lazimu rihime, rishireni. Rishimeni. Na i dunia kesi ko maleo wala meso. Donc, wasi na wakati wantru wajau, waujo pare sharia nsho, rishurumie. Kasi jua malini, na ulele nda tushumia, maka basi mkajua no wetsoka umeso, be lazima wani wa wetsoka umeso, c'est-à-dire, Mwezi Mungu atsomba i nafasi, apare na ujao, nafasi aone, Wangazidja waone, amba ne, wasi, wastahi, Wamwali wajaone, amba lazima wastahi, Wangazidja wajaone, amba lazima wastahi, na wikao. Mana neka kutsa wastahi, na wami tsutso ustahi. Wako, ntrongo nwambia nyo, ntrongo ya handa neka mtsano, wezi maziro wa banzikiri. Zizi dimo dana matafani. Nisimwambe namba, narudishe mbalibala, narudishe umanhana, narudishe ukamba ne pvale, ritsumbuliana, au tsahamba ne pvale, ritsaru mhote mnyawe, au kadha na kadha, mpvolwa hazi. Nande ne hazi, ne kashinda na tolwa. Yo kapvatsina problème. Mnyawe wangina, besi kamba ari uda sitolwa tu. Na wami nimwambie. Ori pvantsa nimalize, sitongo mana nsoma, mdjahale. Amba werenga mifano ya halo Mwezi Mungu afanya zinu zinu. Mwezi Mungu waye, wembeleshe ajua bani. Wantru pia, wampenza utakasumpenza, wamkubali utakamkubali. Be waye sha Mwezi Mungu, wejo pva mntru amba mntru nasu mwenga, na mba mali, amwangalia amba tsupara hata. Pvale limenguni, na pvandru ndi wasila mpara mntru ule. Oye mbusu, na mfanya kadha, na mngwamba oye kadha, kadha, kadha. Bosi kiamba kima, asupara mlongo angie, asupara mlongo angie mntru ule. Asipara mlongo mta, mna ile, le kafiri la pewu. Basi nisimwambie namba, wanyu hale mwona namba ni mstambi. Na waya pva wantru, waya wapva, parce que wona namba ni nzi, ilazima ni kula mwana nsa pare. Be kula mntru kama nasifanya nayi. Mtsoona mba mlongo utsubala mtsoni. Mlongo waho utsubala mtsoni, mtsoona mba utsubala. Mana mwiso ika utsoka mwema. Hata siku moja. Pvapvo na mke tranquille, be msika mapvale, msidjire mamba pvale, ayi. Rifanya nko kazana ikarapara, ah. Ile mpara. Mana pvali mvote, we aka hirongowa. Wa wantru, sedi wasi turo mvote o, be lazima wantru pia nyangu, wale wampenza o, kasu mpenza, lazima wana wamvote. Na katsoka ma paris vote, lazima nangalie nyangu wale, ika wangane wamvote, tale ka wamvote, lazima ni awangalie. Mana alola dagoni, pvao nyangu wale aja para pvale, lazima wana wangalie, tawa waja wadzaya, lazima ni awangalie. Pvapvo na kutsanu mieni, Mwana mana, rumtole dua, na rumtole dua, Mwezi Mungu amdjaanliye. Ashinde, akena unono. Ashinde, yankiliya hezi, asilemewe. Ashinde ale. Mana baba na ika amwema, uya ashinde uleya wantru. Mwono pete pvanu. Tsitsana ndambali, be mwono amba wade unu ngiya pvanu, na katwa ngiya, alalo zungu wa zindzano zina mba jerema, parekele wanono, meso shinde rienshi. Kaona mavale, asina dzama hoho, ande Farantsa wande Amerika na reme kweha, arege pvanu, mana nezina. Be usena mba topala pvasa tsena, ajama kudu uyo, ado zungu wa tsina zindzano zangina, na qualité zangina, mana uwadu wa vavo, na waeka, asobenze kamba siri, fadhuhe, rike pvamoja, kesi kama yani, mana ridingo masque zini, ama pvana tsarta ambishe, awala Amerika, atsali wasiri yenshi. Na mwanadamu atsaha uyenshi, ule mtru akupvendzao, mtru katsaho na duniani pvanu ule de kasupvendza, ule asukuyenga. Pvapvo ntsimwambia namba wanu, watsa tile zirabusha harumwa intsini pvanu, walitsona mba sipvendze intsini, au wasiripvendza sirilo pvanu. Watsaha wasiri manhana, na uwake umwenze wo, wehona lada, au wekidza utranquille na nafasi. Pvapvo narwambia mba ne, na mtafadhwali, neka mna problème mlo nazo, mna te problème ya kunu wo mwenze wo mbio. Be msiyama ya tarama mashaka na maondo hunu, yakamba kasina nsinza hulala, au ri kasina pvanu pvahwenda. Rabai mavare, au ra mdje maukura, au ra pangala. Bada meso kamu wapvendze, ifête de l'indépendance, itiyo tsoka pvani, lazimu rone la dar, jidua, wanyeza mapvani, wasi suku iyo, suku ya raha, na ikari na fête, kasina fête, be lazima ni usalama, salimini, yo kari mwe nsi, na raha, na furaha, yo kari mwe nsi. Pvapvo ami, na kusali mwambieni tu. Ama pvanu ndzapara pvanu, tsingiya, raledzana rabuzi, tanu wone na ajau, ya maendeleo ya hali wandru walio, neka kolu rielewana, pvapvo ntsokubali pvo mdje munambie, amba pvanu, riladza ntrindi, nasi katsona amba pvale pvanu. Be pvanu wakati dzia walitere kula sikonde libisa, wakati tsolala. Katsukila lala. Pvapvo, ya humwambiani yo, sa d'accord. Sa d'accord nazo mazongo. Na kweli mna haki pvapvo. Be wasina djau na haki hanyu. Na haki hanyu. Mana pvanu, wandru wamba mwana haki, baba haki. Lalo. Na mwanyu ho, nilo kwamba, ma politiciens, wanyu rihada taka mna kiasi. Be ntsimwambiani, ama reke ntsi pvanu sambiana, zo zikweli, mndru ngwamba sambiana zikweli. Kapvasi wandru wahada wanyawara na maranya, wo hada ma politiciens tabasi. Yo kolo tam. Ha? Wa maranya, wo hada tsena ma politiciens tabasi. Utsuna pare mndru pvana mbo politicien, utsuna pare mbo président, utsuna pare mbo kaza, na wo tsena mbo mpare pvale, utsuna hada. Ono? Utsuna hada na djau. Donc, uhada zunu, msirenge mwarivamba de wasi de hada wa. Rilishe rihadana. Mwamono wa siku zini, na mlongoma, na rilishe rihadana. Mana ka wasina djau maranya, basi wadana na djau ma politiciens. Oyika mkama nsuku kama mpapara usendari mwa vote. Una mbara 500, mbara 300, na kuvote, wenda kwa mvote, wenda kuvote mfangila. Bawo mwambia kweli. Ha? Mwambia kweli. Na sila mwamba ni sona. Donc, risumbuliana, risambira mapano hada. Basi wawe. Udjangalia hano fanyo. Na wakati wa njama na murifanye pare bana suso vote. Pare rifanyiwa. Wakati wo kwanja mwanda mwa vote mtwani. Au harumwa anyu bale harumwa ishama shile bale. Wanyu mama na munbe matari. Au na munbe kada. Tamwe para bale wasaidia waja hunu wasaidia wande bale bangina. Basi babo, wadaso boli ha. Na rongo we babo, ha? Babo, iwasi ndo wasuhambiana mapvandza para pvani na runde ntsi. Mana ifalaki ya président Azali, atsamba de ushababi unu, ukamba udolo na nguvu, udolo na isura, mana mtru muda alo, pena ta wakati isura izimiha, ono, uzuri ulo la onde zao. Be mwa mtru alo na nguvu, alo na uzuri. Babo ana nguvu, atsamba wao, de washarenge trongo zini, wafanye, wapare manufa, wadjo wale, wa baba na mama, mana kasi gishinda. Vule wo wasi, lazimu tutie nguvu ndrongo zini. Mana wandru pia wasitumaini ndo wali. Wasitumaini pia de, ze zini. Mtru dza mwana mameso, ahule. Mtru kadza mwana mameso, ahurende naye. Wao kora paramba mane, asori saidia mwende ngoyo, na kiba vuna waye, jore nde mbeli. Waona kotsaha. Rambiana zikwelu. Mana pvola zilongwa pvanu ndo, wandru wamba tsiwatambisha bele zikwelu. Mndru wamba tsarongowa tambo. Au tsirongowa tambo? Pvapvo ne kati tsirongowa, zo de zikwelu, mana pvanu wandru wamba zikwelu zo na nyongo be zo dalao. Par contre, sukari na ladha be wo wade, mwado sukari wo kashulu zigara. Meo kana ladha. Pvapvo mamwenye matukufu na mabweni matukufu, sijidjuwa, walipo mwantsana djapvani. Na si ritso zidi na kula wantru watsahao, ritso nda rwaledze, hinamna ya président wa wantru nguzini, wantru walishe zindambo, wantru walishe zitaraki, wantru walishe, muone ndo kwatso zifanyao. Uvo wakati so kwao, ama kafanya kafanya. Mrenge zi, mwana wasi rumba na Mwezi Mungu. Kula sa msongo wa ndrongo iyo. Na kwa mtru fanya madhambi fanya shida mna na maondo na taharaki na Mwezi Mungu kamuku mkame tout de suite. Mpaka ifa anda oda tuparo ndrongo yahe. Pavo si hukumu mndru, raha kamaliza zi hazi rambazo azifanye. Mana ta mwasho ndio ha l'école. Mpaka i devoir ifanyiwa, amalize, rijua mapvanu nkono na arleni. Zile mbili za hakabola zo, au mwaha wahe ufanya, au maha mili ifanya, leo zuyo mwangala maunu kula fanya hazi, usumwe za classe, usumwe za classe. Donc, na mumbe wakati wahe, rakubali amba risumba, harumwa usalama salimini. Muone ivo wakati ule mtsorongo wa makweli ule de waye, au jeshi. Isile za silaha, hata karalawa, karapvwata, pvale mtsorongo kamba unu mtru jeshi. Ne muna baida afanya, mana nyangu andisa topara leo, zilongo azifanya nyengi, par rapport na wantru waka, amano andisa topara. Hazo, na mswamihi, na msumvosha marahaba, ukamba ne mundindi, wakati mwengi, so moja, katso penza be, kati ziwampo moni tsena. Sibaki ota pasa ni msambiro na mnyao bala mbale. Atsare ila pvantsi na nzie so wamendelea na mpa, ine shia na mpasa ncho. Mana pvantru wakanzi yao. Na pvantru tsena wasinila tsena mapangira mtsambu. Tsena hapa tsena shiza sho. Kamsona mba yo tuyo. Na mndishe, nene na fanya zizo. Wosiki yangina ncho ja, kawasi tamu. Besi kama pvale kula sa stamp sha, yetsi pete. Pvapvo, sumvoshe marahaba, na umwambia mba na mzidi, mvenze ntsi yanyu, mvenze mfalume wanyu, muhibu zinafusi zanyu, mana mndru mmoja kashindi fanya, ilazimu rontsi pia shinde rike pvamoja. Kwanza noro kwamba ni mhono mmoja kwa ubisama, bo lazimu rike rontsi pia ndo tsobe usama, na rahe bia sama rontsi pia ndo liya fete na mndru mmoja hedi bia. Pvapvo leo, iyo ta swala ya kwamba ne ya jamaa, yo nge mara na swala ya mndru mmoja. Donc, kula no kwamba kwa na wantru pia yo enda, ta hazi, ye, du yesi kwa na wantru wengi yo enda haraka, hara na mndru mmoja mwitani. Pvapvo ndo kudumwambia nyo, na ika kweli, ndo kuni zita harende mbeli, na mtafadhwali, rike pvamoja, na mfalume watru, ndo mstahi, rike pvamoja, rukubali zo zirambiao, rizifanye, ruone, ndo kala pvala kila zo mwarende, muone mba na katsu kwa la mwandzani na waye, pvotso para ntrongo nyingi. Mana mndru kapva mndru shinu ba nekale mwandzani waho. Wamwenda ha mwandzani waho, tundu ngia shinu. Wakati ule mdjeni, be ula usenda ha mwandzani waho. Mwandzani waho kani, mdjeni tini, zawadi. Sidalo? Mdjeni zawadi. Pvapvo aijua ba tsina wandzani pvanu kadha, amoja, pvana tso mdjeni zawadi. Bele ikajua mba kasijua mabala na mwandzani waho kasina mwandzani. Kasijua mwandzani wangu hapvo de, hapvo de, hapvo jeshi. Kula mndru na rumanyise unu, Ndzuwani, rabuzi, ta Wangazidja wapvuwamwa, na Mwali wapvuwamwa, mba Wandzuwani wale wantru wa mahaba, Wandzuwani wale wantru wa kwelu, Wandzuwani wale wantru wa staarabu, iko amba ne waelewa, hale lazima na wanadamu waenshe, ta ike amba ne usiti mbali mbali ala rusimanye ntrongo, ta Mwezi Mungu arisalimishe, shinde rigile, rile wana, rile una wajuhu, hazi zo de madzo wa humame amba ne subushara maha mengi, ya unono, na mahaba mengi, Mwezi Mungu amdjane na mbeni hazi na jau, mpare hazi mfanye, mpare mali mwenshi, mana mwanadamu kasina hazi kashindi yenshi, na pvamoja na uwanyanu washindi wasome, mali hawe ndio, ta meso na badja meso, wontsi yatru, urone ya manufaa, ya mndru uka na mndru uka tranquille, ayajua yende. Se ntrongo mndru uka na imani, mndru uka na ndini, na roho ngema, mndru uka mane uke na ukwelu, wevola ntrongo uifanye, halwambilwa uifanye, wala uka mane umenye ntrongo. Hazi zo de numbushiro khairi, siku ya leo, Mwezi Mungu amdjane amba siku ya leo, de siku ikamba zinema zanyu zandisa leo, de siku ikamba ne.